Hey, ¿qué onda gente de YouTube? Hoy les traigo este pequeño unboxing de mi nueva tarjeta gráfica. Es una RTX 3060 de 12 GB de VRAM. Es de la marca Evga con gráficos Nvidia. Espero que les guste el unboxing. Próximamente estaré subiendo un video de cómo instalarla a mi PC y también cómo instalarle los drivers para tenerlos totalmente actualizados a la última actualización, y posteriormente hacer otro video donde estaremos calando esta tarjeta gráfica en varios tipos de juego para ver qué rendimiento nos dará. Bueno, los dejo con el resto del video del unboxing, espero que le haya gustado.